ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb meet up តើ meet up មានអត្ថន័យនិងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច meet up គេឲ្យនិយមន័យថា to meet someone in order to do something together either unexpectedly or as planned មានន័យថាយើងទៅជួបអ្នកណាម្នាក់ដើម្បីធ្វើអ្វីជាមួយគ្នាដោយមានគម្រោងការទុកជាមុនឬក៏មិនមានគម្រោងការទុកជាមុនតើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ទី1 Let's meet up for lunch tomorrow Let's meet up មានន័យថាតោះពួកយើងទៅជួបគ្នា for lunch មានន័យថាទទួលទានអាហារថ្ងៃត្រង់ tomorrow មានន័យថាថ្ងៃស្អែក Let's meet up for lunch tomorrow ឧទាហរណ៍មួយទៀត Do you want to meet up next week? Do you want មានន័យថាតើអ្នកចង់ to meet up មានន័យថាជួបគ្នា next week មានន័យថានៅសប្តាហ៍ក្រោយ Do you want to meet up next week? តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍មួយទៀត Where do you want to meet up after work? Where do you want មានន័យថាតើទីកន្លែងណាដែលអ្នកចង់ to meet up ណាត់ជួបគ្នា after work មានន័យថាបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការរួច Where do you want to meet up after work តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍មួយទៀត Are you free today? Do you want to meet up for coffee? Are you free today មានន័យថាតើថ្ងៃនេះអ្នកមានពេលទំនេរដែរឬទេ Do you want to meet up for coffee មានន័យថាតើអ្នកចង់ជួបគ្នាផឹកកាហ្វេដែរឬទេ Are you free today? Do you want to meet up for coffee? តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍មួយទៀត I'm meeting up with my high school friends next week. I haven't seen them in years. I'm meeting up មានន័យថាខ្ញុំនឹងទៅជួប with មានន័យថាជាមួយ my high school friends មានន័យថាមិត្តរួមវិទ្យាល័យជាមួយគ្នា next week មានន័យថាសប្តាហ៍ក្រោយ I មានន័យថាខ្ញុំ haven't seen them មានន័យថាតាំងពីពេលនោះមកមិនបានជួបពួកគាត់ in years រាប់ឆ្នាំហើយ I'm meeting up with my high school friends next week. I haven't seen them in years. ឧទាហរណ៍បន្ទាប់ Why can't we meet up more often? Why can't we? តើហេតុអ្វីបានជាពួកយើងមិនអាច meet up ណាត់ជួបគ្នា more often ឲ្យញឹកញាប់ជាងនេះ Why can't we meet up more often? តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍បន្ទាប់ Is it safe to meet up with someone you meet online? Is it safe មានន័យថាតើវាមានសុវត្ថិភាពដែរឬទេ to meet up មានន័យថាណាត់ជួបនរណាម្នាក់ដើម្បីធ្វើអ្វីមួយ with someone ជាមួយអ្នកណាម្នាក់ you meet online ដែលអ្នកឯងនឹងជួបនៅតាម online Is it safe to meet up with someone you meet online? តើយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ចុងក្រោយ I met up with Lena for dinner last night. I មានន័យថាខ្ញុំ met up with មានន័យថាណាត់ជួបជាមួយនឹង Lena គឺជាឈ្មោះ Lena for dinner គឺមានន័យថាអាហារពេលល្ងាច last night មានន័យថាយប់មិញ I met up with Lena for dinner last night. Let's meet up for lunch tomorrow. Do you want to meet up next week?
Where do you want to meet up after work? Are you free today? Do you want to meet up for coffee? I'm meeting up with my high school friends next week. I haven't seen them in years. Why can't we meet up more often? Is it safe to meet up with someone you meet online? I met up with Lena for dinner last night. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលាបាយ